Jo stąd ida, pierunie. Jo ida. Tu ktoś mieszka, pierunie. Flaszki. Zesle. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam was roztomili w dalszym tajliku, już 5. ze łazisk. A dzisiaj opowiem wam o bradzie, o tajli górnych łazisk. A czemu to miano brada? No bo na cześć Juliusza Brade. Juliusz Brade to był bergmeister i dyrektor gruby w Breslau, którego miał rod książę Pszczyński i bez to zamianowali ta tajla łazisk jego nazwiskiem. Potem to pomienili w polskich czasach na brada, po prostu na brada, ale w czasie to się mianowało brade grube, tak jak od gruby, która tu była, o której dzisiaj jeszcze się porozprawiamy. Ale najprzód tutaj na tej bańskiej szczeli was witam ja tutaj, bo trudno to zamianować Bahnhofem. Tu mamy glajzy, jedne, drugie, brada pomiędzy łaziskami górnymi, chociaż to też jest tajla, to należy integralnie do górnych łazisk, nie no do gminy, ale właśnie do mamy górne łaziska, średnie łaziska, dolne łaziska, to do górnych należy, ja. I pomiędzy górnymi centrum a łożeszem, tak po środku, widzicie pola, tu zaraz będzie jakieś zboże, jakieś łobiele pewnie rosnąć, las, tam już dali łożesze, co dali chałupy, wzgórza i taką fajnisto tajla, brada. I dzisiaj o niej się porozprawiamy. A w 1680 roku, zanim powstała tu gruba, zanim tu wszystko powstało, to był tu już Glaswerk. Glaswerk dzisiaj kojarzymy z łożeszem. Tam dali je Glaswerk, ale pamiętajmy, że to już 350-340 lat do zadku Glaswerk był i tutaj. Pośród tych polów, pośród tego lasu, pośród tych stromów, tak to było na Górnym Śląsku, że jakiś werk, jakoś gruba pośród lasów, polów wyrastała, fungowała, gruba fedrowała. Toż zapraszam zaś na fascynujące łaziska. Abonirujcie mnie tak przy okazji i filujcie na Facebooku i Instagramie. Zapraszam. Na bradzie mamy restaurację leśną restaurację, teraz zawarto, ale ja wam jeszcze chcę powiedzieć o czymś inkszym. Tu mamy ulica Kolejowo, tam mamy ulica Prądno i tutaj właśnie kaś tutaj na tych placach, na tym krojcoku stał Glaswerk, o którym żech na zaczątku godał. I dzierżawca tego Glaswerka, Mendecki, powiedział, że jak ten jego Glaswerk nie zostanie zniszczony od fez srogiego wiatru, bo tu w czerwcu 1738 była fez srogo wichura. I on się bał, że to, na czym zarobią, zniknie. I przyrzekł, że jak nic się nie stanie jego werkowi, to on wybuduje krzyż dziękczynny. I wystawił ten krzyż w październiku 1738 roku. On się znajduje teraz tutaj, na prywatnej posesji, na ulicy Brada 14. Krzyż, najstarszy zabytek miasta, górne łaziska. Odnowiony w międzyczasie, ale słuchajcie, to jest coś niesamowitego i jak to jest też związane z herbem łazisk. Ten konar i 7 liści, które opadają. To jest wspomnienie tej wichury.
tego huraganu z 1738 roku. Brada to je kolebka, można powiedzieć, tako erbowizna. Jo, wam się przyznam, że nie wiedział genau akuratnie, kaj znajduje się ten krzyż. Dopiero teraz, jak nagrowam to wszystko, to penetruje to dla was i plosia. Na bradzie mamy też kaplica. Widać, choby to była prywatna chałupa do tego miejsca, do tego placu. Ja, bo to na zaczątku była prywatna chałupa. Potem właściciel kiedy umrzył przed śmiercią, przepisał to na kościół. I co? Zaadoptowano to. Czemu tu? Czemu na bradzie? No bo mieszkańcy mają daleko do kościoła Matki Bożej Różańcowej we Górnych Łaziskach, a daleko też do kościoła Świętego Wawrzyńca na górce we Łożeszu. A to jest tak po strzodku i tego brakowało ludziom i bez to zaadaptowało i spełniło swoje funkcje. Msze tu są co tydzień we niedziela i podległo to parafię we Górnych Łaziskach Matki Bożej Różańcowej, a kaplica nosi miano brata Alberta. I to jest taka ciekawostka, krom tych trzech kościołów we Dolnych, Średnich i Górnych mamy też taką kaplica. Kaj znajdowała się gruba brada i co po niej zostało? Ano, gruba znajdowała się nie we tajli brada, ale we Górnych Łaziskach, blisko centrum, na dzisiejszej ulicy Chopina. I to jest przecznica od Dworcowej. Troszkę krótko historio. W 1839 roku powstała tu pierwsza gruba Augustyn Freude. 10 lat nie skorzej brady gruby. Ja, od tej okiego domy. Ona się tam ciągła, fort, aż po brada. Ja, ale tu był główny zakład. Potem w 1925 roku kupluje się ze tą princem grube, czyli wtedy już mianowano jako książątko za polskich czasów. W 1933 roku kuplują drugą gruba do tej gruby Aleksander we Średnich Łaziskach, dzisiaj znamy jako Bolesław. I powstało zjednoczono gruba Aleksander książątko brada. W 1937 roku polski rozkierunek pomieniał miana i brada pomieniają na Bolesław Śmiały. I właśnie ta gruba na zaczątku mianowała się brada, nie Aleksander we Średnich Łaziskach. Potem to zusammen po wojnie, jako już pokuplowane gruby, zamianowano właśnie Bolesław Śmiały i główny zakład był tamkaj Aleksander, czyli tamkaj teroski jeszcze gruba stoi Bolesław Śmiały. O tym, że robił też tajlik i tam się możecie zobaczyć. Robił tajlik też o grubie Walesce, którą dokuplowano w 1947 roku, ale to nie tajlik o tym. Zobaczcie się o grubie Bolesław Śmiały, ale tak jak godą. Pierwszy Bolesław to było to i od tego wzięna miano. Ja jeszcze za niemieckich czasów, za czasów II wojny, to była gruba Aleksander, ale też pokuplowana, zjednoczono Aleksander jako właśnie Aleksander, tu brada i princen. Ja, i co zostało po niej? Krzoki, paszcze, strumy i pora budynków ze cegły. Co te rozkituje roztomajte werki. Tam dali mamy zakład tworzyw sztucznych, zakłady tworzyw sztucznych, mianowane to jest ERK, jest jakieś
bekuplast i tak dalej. Tu mamy, tu się coś dzieje, tu mamy coś winnego, nie wiem, jeśli tu nie majstrują wino, nie wiem, to szrajbnijcie i pokażę wam jeszcze, co zostało z tej gruby, brady gruby. Tu jakieś słupy, pewnie od ogrodzenia, tu już porósł bluszczem i schody, które jeszcze pewnie czasy gruby już powojenne pewnie, ale pamiętają. No i co? Wyłażymy tu na taki plac. Tu mamy bekuplast. Tu właśnie była gruba na tych placach. No i tak to wygląda. Tutaj jakieś słupy ucięte, jakieś kable, coś. To wszystko po grubie zostało. No zobaczcie tam. Tu ukształtowanie tego placu. Zobaczcie tam. Takie choby to taki bunkier. Tam porozwalane te takie betonowe łone i schody. Gelender, który już jest powalony. Ida. Jakiś budynek. Co to jest? Też pewnie po grubie to zostało, ale mamy tu jakieś zewerków, magazyny. Się rozejrza i zaraz wrócę. Widać, że jakiś werk tym reskieruje palety, wszystko łone, jakieś hasia, ale tu no to musiało być grubskie. Zobaczcie, te budynki przeca las. Dali penetrować. Nie było to nic ogrodzone, nie było żadnej tabuli, że nie można. Tam mamy też jakieś coś wybulone. To wygląda. I dali penetrować. Hołda. Zobaczymy. Płot zachowany. Fest. I no nie ma siatki. A tak to jest wszystko. Słupy. Tu co? Jakoś hołda. Tam też. Tu jakiś opuszczony budynek. Widać, wachtyżownia to ono była. Roztomili, to mi wygląda na dzikie wysypisko hasiów. I to jakieś industrialne odpady, hasie, hoboki, plastiki, opony, to może być skażone. A ja się będę spinął na ta hołda. Tam był plac gruby, to już było poza grubą i na hołda gruby brada. Pierwszy orzech tu jest. Robię to i dowoz, i dlosia. Będę się tam spinął bez te stromy na wierzch. Żech musiał wybrać inkszą cesta, bo tam żech się topił. Jakieś bagno i daterowski. Tutaj jest to niebezpieczne. Ale jak chcecie tu przyjść i ryzykować, to bez zima, bez napodzim, jak jeszcze nie ma zielono. Nie wiem kiedy będę na wierzchu, ale zrobię to. Pierunie, ja jednak gupielok w mantlu, we szalu, we koszuli, jeszcze we szakiecie łazić po takich chaszczach. Ale żech nie wiedział na to się pisze, a tam zobaczcie, sorniki, nie wiem, może ono uchwyca. Teraz zobaczcie, one się kamuflują, one tam idą, coś się rusza, widzicie, sorniki. Jeżech we połowie cesty, na hołda, na wierzch, a tu jakiś tunel. Wejdziemy, będzie cima, co tu mamy? Mówię, wchód to wychód na wierzch. Co mamy tu? Pieronie. Joida. Jostąd ida pieronie. Joida. Tu ktoś mieszka. Pieronie. Flaszki. Zesle. Pieronie ida na wierzch. I no kierendy. Kaj.
Tam. Jestem na wierchu hołdy brada, o której mało kto wie, bo znamy wszyscy skalny, największa hołda we Łaziskach i największa być może w Europie, o której że godą przy grubie Bolesław. Kuknijcie się tam. Wiecie też o Walesce, na której że też był przy grubie Walesce, że godą i ogólnie też o Tajliku, przy Tajliku o Łaziskach. A tutaj hołda bradę. Stow jakiś tam pozostałości gruby i hołda. Stamtąd żech przyszedł. Stromo tu je fest. Teraz ki ida tam i jeszcze coś wam pokorza. Kuchnicie się tu. Tu mnie już zakludził Zbyszek, którego pozdrowią. Co tu mamy? Ceglaste jakieś łone pozostałości. Tutaj też. Tu zobaczcie. To jest wszystko po grubie. I tutaj jakaś testowane jakieś materiały wybuchowe. Ponoć. Jeszcze wam pokorza pora takich łonych. Obejrzyjcie co jest tu. Cegły. Tu jakoś podbudówka. No i to. Tu ponoć materiały wybuchowe jakaś testowano. To mi Zbyszek pokazał. Możemy iść. Jakieś puszki. Ja na dół. Kowa na dół. I idziemy. Przechodzimy. Co tu mamy? Tak to wygląda. O. Obejrzyjcie tu. Całkie fundamenta, konstrukcje, jakieś takie wąskie, też nie wiadomo co to jest. Tu stromy wszędzie powalone. Tam jeszcze jakiś słup, to od płotu. Tu grubskie były place, a tam już pewnie nie. Wiedzieli żeście o tym? I o nie. Zbyszek mi pokazał. Tutaj kajterowski właża były dwa szachty. Co mamy? Nic. Stromy, krzoki. Ostatni szacht zbulono tu we 2016 roku. Ja tego nie pamiętam, bo 2,5 roku mieszkam we Łaziskach, a wcześniej że się tu nie interesował tym. Były dwa szachty, Graf Konrad i Bolko. W 1937 roku pomienili miana tych szachtów. Tak jak imiano gruby brada na Bolesław Śmiały, to szachty Graf Konrad na Bolko 1 i Bolko na Bolko 2. I ten Bolko 2 stał do 2016 roku. A od kiedy? Ano pewnie te dwa szachty stały od XIX stulecia, tak jak fungowała i zaczęła federować gruba. Czy coś tu ciekawego mamy? Chyba nie. Chyba już nic nie zostało. Ktoś jeszcze pisał, że jakieś tabulki były z mianem Bolko 2, ale ja już tu nic nie widzę. Szkoda, że ta erbowizna, jaką są szachty, erbowizna Górnego Śląska, ten landschaft, który mamy, są bulone. A to mogło tu ostać jako zabytek i mam nadzieję, że na Bolesławie kajterowski jest szacht Aleksander, ten modry, ten fajnisty, o którym że już gotował on ostanie. Musimy ratować ta nasza erbowizna, bo to jest nieodłączny landschaft Górnego Śląska. Szachty, gruby, familoki z czerwonej cegły, werki i pola, i lasy, i natura. Sumy w lasach, w lesie, na bradzie. I tu zakluził mnie Zbyszek, którego fest pozdrowią i natknęliśmy się na, można powiedzieć, jakąś szczolnia albo coś. On mi to tu plikował, ale ja się tak na grubach nie znam. Ale widzicie, że to jest starocegła. Starocegła, 100 lat, kole 100 lat, mono i ponad 100 lat ze początków gruby brada.
tam idzie wpaść. Tam jest dziura. Tu widzicie też podbudówka z cegły też. Ja, tutaj takie zagłębienie, jakieś szczolnie, takie one. To są pozostałości po grubie Brada. Przy Bańskiej Szczeli, jak się jedzie już na Łożesze. Zobaczcie, górki. Tu to porośnięte wszystko, tam ta hołda. Tutaj za mną widzicie hołda, ale to nie ma hołda z tych starych czasów, to że hołda kaj Brada pokuplowali z Aleksandrem, dzisiaj by mi powiedzieli z Bolesławem, ale tak jak wiemy, Bolesław pierwotnie to miano dotyczyło tej gruby Brada, ja? Ale to już mamy te czasy nowsze, po połączeniu. A hołda została i to jest hołda nowego typu. Tu się kuknijcie w dół. Tu nie ma naturalne, raczej takie zagłębienie. Tu musiały być jakieś... To gruba musiała zrobić. To musiały zrobić ludzie. Może jakieś grajzy tam szły, może jakoś cesta, może jakiś tunel tu był. I to już jest zasute. Widzicie, fest to pofałdowane i wygląda to zbyt naturalnie. Ja? Wygląda to, jakby to richtig było coś, co zmajstrował człowiek w związku ze grubą. Zobaczcie, tunel półkowaty, cegły, kolestulot i zagłębienie. Różnica poziomów, tak jakże godą tutaj albo glajzy, albo jakoś cesta szła i ten tunel ino to potwierdzał. A na wierchu mono też jakieś glajzy. Szajbnijcie, jeśli wiecie, jeśli macie jakieś stare bildy, to fest wiedowny plac. Zobaczcie. A tu może jakiś kamień ze pola grubskiego, nie wiem. Zobaczcie, jak to wygląda. Mchem porośnięte. Tutaj widzicie takie betonioki i tam też były takie roztomajte budowle. Poszukajcie się tu. I to już jest ze czasów, kiedy połączono Brada z Aleksandrem, dzisiaj znamy jako Bolesław Śmiały. Ja moc katuję tego. Pójdźcie się tu i poszukajcie. Łaziska są tak zwiadowne. Widzicie, 5. tajlik i jeszcze teraz mają do zaoferowania, że duży by mogli tutaj łazić i pokazywać, co tu jest fajnie z tego. W Lożech na jeszcze jedno hołda. Nie wiem, kiedy ona powstała, albo już za czasów, kiedy pokuplowano Aleksander i Brada, albo wcześniej. Tam mamy te były szachty. Stare jeszcze budynki, które się zachowały. A ja z tego miejsca wyda się z wami żegnał. I tak jak widzicie, łaziska są fest zwiadowne i jeszcze nie roz. Tutaj bdymy, ale myślę, że już za tydzień wyruszymy do Rudy. Tydzień albo 2. Dajcie mi jeszcze troszkę. Już chciał te roski do Rudy wyruszyć, ale jeszcze trochę jest zima, jeszcze insze zajęcia. Ale myślę, że jak już wyruszymy, to się nie zatrzymamy dopiero na podzim, bo ciężko jest coś rozpocząć, ciężko się jest rozpędzić. Ale myślę, że będziecie ze mną i będziecie razem ze mną tworzyć ten kanał, że będzie coraz więcej personów i będę radzi to robił, radzi filmował, bo robię to przede wszystkim do was. To do Józaś Roztomili Piersk.